De ynwenners fan Fryslân krije no it regionale nijs fan Omrop Fryslân, de Ljouwerter Krante en it Frysk Deiblêd. Dat feroaret binnen fiif en tsien jier at it oan direkteur Jan Koster fan Omrop Fryslân leit. Dan binne kranten, radio en telefyzje yn ús provinsje opgien yn ien grut mediasintrum. It lânskip sa't ik it no wit, tink ik dat dêr print yn sit, kranten. Dêr sit audio yn, lûd, dêr sit byld yn. Mar ik tink ek dingen as weblogs en lokale inisjativen. Dit jier set in ûndersyk útein nei de helberens fan sa'n mediasintrum dat hiel Fryslân mei nijs betsjinje sil. By haadredakteur Hans Snijder fan de Ljouwerter Krante falle de plannen foar gearfoeging fan de mediabedriuwen tige goed. Snijder wol sels noch leaver hjoed as moarn begjinne. De ûntwikkelingen gean sa hurd dat de tiid fan deromhinne draaien en praten dy is wol foarby. De sterke merken yn dizze provinsje moat je brûke, it Frysk Deiblêd, Ljouwerter Krante en de Omrop. As dat kin yn ien organisaasje, wurde je allinnich mar better fan. Wêr moat dan sa'n mediabedriuw komme? Ja, dat, dat hjir, klear, romte genôch hjir. Mar dêr giet it net om. Sûnt koarten sit it Frysk Deiblêd ek yn it gebou fan de Ljouwerter Krante. It deiblêd soe de tredde partner wêze yn it nije mediasintrum, al is haadredakteur Lútsen Kooistra der lang net oan ta. Hy hat soargen oer de pluriformiteit fan de Fryske media. As er bedoelt dat der aansten yn Fryslân ien mediabedriuw komt dat er deselde ynformaasje hat en dat dan yn de iene krante in stikje komt, yn de oare krante itselde stikje en foar de Omrop itselde stikje, dan giet Fryslân der net op foarút, mar op achterút. Sûnt dit jier mei der eksperiminteard wurde mei gearwurking tusken kommersjele krantebedriuwen en publike omroppen. Dat is it begjin fan de grutte, lêste stap, sa seit Jan Koster fan Omrop Fryslân. As dat gruttere doel mar oerein bliuwt yn dat Mediasintrum Fryslân, want ik tink dat dat folle mear de borging foar de takomst herbergt.